Tere tulemast LHV Traderisse. LHV Trader on kauplemisprogramm, mis võimaldab sul tegutseda ööpäevringi maailma väärtpaberiturgudel, kasutades oma arvutit ja mobiili. LHV Traderi vahendusel saad kaubelda reaalajas hindadega erinevaid instrumente, aktsiaid, optsioone, futuure ja valuutasid. Kauplemisprogramm annab sulle ligipääsu USA, Suurbritannia, Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia, Hispaania, Hongkongi, Jaapani, Austraalia ja paljudele teistele väärtpaberiturgudele. Kauplemisplatvorm võimaldab vaadata hinnagraafikuid, teha nii lihtsamat kui ka keerulisemat tehnilist analüüsi ja jälgida samal ajal mitme alusvara liikumist. Valuuta kauplemiseks on programmis eraldi moodul FX Trader. Ja optsioonide kauplemiseks võib kasutada optsioonitreideri moodulit. LHV Traderis täidetakse tehingud silmapilkselt ja teenustasud on soodsad. USA aktsiate puhul 2 USA senti aktsia kohta, minimaalselt $7. LHV Traderi kauplemiskeskkonda saab kasutada nii eesti kui ka inglise keeles. LHV Traderi demo saab alla laadida igaüks. Mine lehele www.lhv.ee/trader ja vajuta nupule Proovi demo. Tutvu samal lehel oleva lisateabe ja programmi tingimustega. Pööra kindlasti tähelepanu riskide kirjeldusele. Kauplemisprogrammi on lihtne ja loogiline kasutada. LHV Traderis saab orderi sisestada hõlpsalt. Aktsiatehingu tegemiseks tuleb alusvara reale sisestada sobiva instrumendi sümbol või otsida aktsiat nime järgi. Seejärel tuleb valida kas ostu- või müügitehing. Sisestada soovitud kogus, valida orderi kehtivusaeg ja tüüp ning määrata limiithind. Lõpuks tuleb order turule edastada. Täidetud orderid kuvatakse tehingute aknas. LHV Traderis saab sisestada stop orderi, mis võimaldab kahjumit piirata. Selleks loo müügiorder, vali selle tüübik stop ja määra hind, mille juures soovid positsiooni sulgeda. Korraga võid sisestada stop orderi ja limiithinnaga orderi, nii et kui üks täidetakse, siis teine tühistatakse automaatselt. Selleks loo 2 orderi veergu, mõlemad müügiorderid. Määra sobivad hinnad ja seonad One Cancels All veerus identse märksõnaga. Seejärel edasta order turule. Ootel ordereid saad tühistada lihtsalt ja kiirelt, kui vajutad orderi real katkestusnupule. Nagu aktsiatehingu, saab LHV Traderis sisestada ka optsioonitehingu. Selleks vali alusvara sümbol ja optsioon. Määra optsiooni aegumiskuupäev, strike ja vastavalt kas ostu- või müügioptsioon. Seejärel täida orderi veerg ja edasta korraldus turule. Instrumentide hinnagraafikute vaatamiseks vajuta alusvara rea peal paremat hiirenuppu ja vali graafikud. Edasi on sul valida mitu võimalust. Kontovaates on näha kõik avatud positsioonid, portfeli likvideerimisväärtus, vabad vahendid, võimendusvõimalused ja valuutaportfeli saldo. LHV Trader pakub veel palju lisavõimalusi. Tutvu kauplemisplatvormiga lähemalt aadressil lhv.ee/trader. Küsimuste korral võta kindlasti ühendust meie spetsialistiga info@lhv.ee. Edukat kauplemist!